Mejuah-juah Saitun GBKP Tanjung Priuk, jumpa ka kita i bas PA Saitun Runggun GBKP Tanjung Priuk, i bas tanggal 19 seh 25 Juli 2020, ras-ras kita ertoto. O Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, mbue bujur Bapa i bas kesempaten enda, banci ka kami erbahan PA Saitun guna 19 seh ku bas 25 Juli 2020, pasu-pasundu katandu si banci aloken kami. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Nas renungen Josua bindu 24 ayat 14 seh 18, tema keputusen, sikap Josua jadi usihen, tujun gelah Saitun tetap erkiniteken, jadi usihen man anak-anak bage pe man kempu. Kata Dibata i bas Josua bindu 24, 14 seh 18 bagenda nina. Dage genduari nina Josua ngumputi rananna, "Pehagalah Tuhan janah sembahlah Dibata alu tutus ate ras patuh. Pedauhlah dibata si nai isembah ninindu i Mesopotami ras i Mesir, janah man Tuhan sajalah kam ersembah. Adi iakapndu mehuli ersembah man Tuhan, pilihlah sendah ise atendu isembahndu, dibata si isembah nini-ninindu i Mesopotami, ntah dibata kalak Amori si inganindu tanehna genduari. Tapi adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami." Ngaloi bangsa e nina, "Ndigan pe la kami nggit nadingken Tuhan, jenari nembah man dibata si deban. Tuhu Dibata kami, maba kami ras bapa kami i bas perbudaken i Mesir, janah idah kami tanda kuasa si ibahanNa. Ijagaina kami gelah terkelin ku japa pe kami mentas arah tengah-tengah bangsa si bentasi kami. Asum kami merangi taneh enda, ipelawes Tuhan kerina kalak Amori si ringan i jenda. E maka kami nembah man Tuhan, Ia kap Dibata kami." Saitun si nikelengi Tuhan, tentuna i bas kita langa banci jumpa secara pribadi lepas pribadi i gereja i bas PA Saitunta, jumpa ka kita i bas bentuk video enda, tentuna enda si gejapken keleng ate Tuhan, kuasa Tuhan si tetap nemani kegeluhenta. Saitun si nikelengi Tuhan. Josua e me pemimpin Israel si nursur Jusup, kempu Elisama, anak Nun. Ya, jadi enda tentuna Josua enda keturunan Jusup si i Mesir. Erti Josua e me Dibata si nelamatken. Yahweh adalah keselamatanku. Josua tubuh i Mesir. Ras kade-kadena iperbudak i Mesir. Tentu kaina mandor, harus ikutkenna. Babanna suna kegeluhenna mberat i bas perbudaken. Kuga ia paksa nguda denga iperbudak i Mesir, ngenanami kiniseran. Tapi tetap ia erpengarapen man Tuhan i bas kiniseranna. Engkai maka ngasup bage? Sebab ia tek maka Tuhan enggo erbahan janji man nini-ninina, man bangsa Israel. Janji enda me peturah pengarapenna, maka i bas sada paksa, maka Tuhan nge si mbebasken ia. Enda me kiniteken si nggeluh, si lit i bas kegeluhenna. Tetap erbelinna kiniteken enda. Tentu kita pe sebagai Saitun. I bas kerina kecibal bagi Josua enda kam. Sue ras gelarna, Tuhan kap keselamatenku, mbue kecibal-kecibal kegeluhenta, ras si mehuli, kurang mehuli, tapi kerina enda lit pengarapenta, bas kegeluhenta, Saitun, maka Tuhan nge si erbanca kerina jadi mehuli. I bas Josua bindu 24 ayat 14, 18, kuga i jenda Josua selaku pemimpin bangsa Israel, banci ia menawarken keputusen ras muat keputusen si pemena. I bas ayat 14 isingetken, "Pehagalah Tuhan, janah sembahlah alu tutus ras patuh." Tentu adi ikataken pehagalah, takutlah. E me kuga maka Dibata e, Dibata si erkuasa, maka Dibata e, Dibata si mbelin, si njadiken langit doni, Dibata si labo lit i babona. Kerina kuasa i teruhna. E maka nina tentuna i jenda, "Pehagalah." Alu tutus e me alu patuh. Alu patuh, alu sungguh-sungguh, tutus, bahasa si debanna e me setia. Setia e me i bas kerina kecibal, i bas kerina keadaan, ia la berobah. Patuh e me ilakoken perentah Tuhan, ras la ngelakoken si larang Tuhan, e tandana patuh. Jadi kalak si patuh ngelakoken si perentahken Tuhan, ras la ngelakoken si ilarang Tuhan. Bage me kecibal Josua, maka i bas ia ngejapken kuasa Dibata, ipindo man bangsa gelah pehaga Tuhan alu tutus ras patuh. Si peduaken, "Pilihlah sendah ise atendu si isembahndu. Dibata-dibata si isembah ninindu i Mesopotamia, ntah dibata-dibata kalak Amori si inganindu tading gundari enda." Jadi inganna tading enda tentuna i bas taneh bangsa Amori, ku je nge ersembah tah lang. Iperhadapken bangsa enda ku bas pilihen. Ku bas pilihen memilih ise atena sembahna. Tentuna i bas kecibal kegeluhenta pe bage kang. Kegeluhen tep-tep wari, kegeluhen setiap saat kita situhuna harus muat keputusen. Patuh man Tuhan, nembah man Tuhan tah lang. I jenda me ipindo Josua man bangsa enda, nembah Dibata si nggeluh ntah nembah dibata si mate. Tentuna i bas kerina kecibal Saitun pe bage kang. Kuga ia nembah Dibata si nggeluh, e me tentuna tetap lit pengarapen maka Dibata si njadiken langit doni enda, e me Dibata penapatna, ntah man dibata-dibata si itawarken doni enda, si iakapna enda mereken kejuah-juahen. Enda tetap iperhadapken. Si peteluken, i bas ayat 15, Josua erbahan keputusen ka nge, maka enda jadi contoh. Nina keputusen Josua, "Tapi adi aku ras jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami." Jadi ia banci muat keputusen dirina ras keluargana, maka Tuhan saja isembah kami. Enda tentuna buah kiniteken. Buah kiniteken i bas ia nggejapken pengalaman kuga penampat Tuhan. Kuga Tuhan si erkuasa e si nemani kegeluhenna, si masu-masu kegeluhenna, e maka ia banci muat keputusen, maka ia nembah Dibata si nggeluh saja. Dibata si njadiken langit doni, enda man dirina bage pe man isi jabuna. Arah lit pengalaman-pengalaman Dibata. Tentu bage ka nge kerina Saitun pe. Kam Saitun kerina lit pengalaman-pengalaman uga penampat Dibata i bas gedang-gedang kegeluhen enda, alu bage ngasup ncotoh bagi pengakun Josua, maka aku ras isi jabungku Dibata ngenca si isembah kami, la ia nggit nembah dibata-dibata si deban. Si peteluken, ayat 16 seh 18. Ngaloi bangsa e nina, "Ndigan pe la kami nggit nadingken Tuhan, jenari nembah man dibata-dibata si deban." Janah ingetna tentuna kuga pengalaman Dibata i bas ayat 18 seh 19. Jadi bangsa enda pe kedungenna mpelimbarui perjanjin. Maka ia pe nembah Dibata si isembah Josua. Maka la atena nadingken Tuhan jenari nembah dibata-dibata si deban. Tentu bage ka nge pe Saitun. Harus tetap mpelimbarui perjanjinna, maka Dibata ngenca si sembahna. I bas pelimbarui perjanjin e, tentuna, banci tetap reh gegehna, reh meningkatna, kerna kuga penampat Tuhan. Bage me bangsa si nterem pe, bangsa Israel, ngakuken maka ndigan pe, arti ndigan pe tentunya selamanya, tidak pernah ia nadingken Tuhan. Bage me pengakunna. Adi pengakun enda terus ibelasken, ilakoken, tentuna la lit kesempaten guna masuk kiniteken la tek, ntah pe ragu-ragu kerna penampat Tuhan. Dage arah renungen enda banci makna i bas kegeluhen Saitun, e me, bage me kena Saitun tetap pelimbarui kuga penampat ras kuga pekelengi Tuhan. Jadi penggejapen kekelengen Tuhan, penampat Tuhan harus tetap ipelimbarui i bas kegeluhen tep-tep wari. I bas kegeluhenta enda pe, i bas situasi COVID-19 enda pe, kita harus pelimbarui kerna kuga penampat Tuhan, keleng ate Tuhan, singet e. Arah kita nginget kuga penampat Tuhan, kita banci pelimbarui keputusenta. Keputusenta tetap me ernalem man Tuhan saja i bas situasi COVID-19 enda. Tentu COVID-19 enda nderpa kerina doni enda, nderpa kerina manusia, si erbanca kote, si erbanca stres, si erbanca ragu-ragu penampat Tuhan. Tapi kita la bage. Saitun-saitun i bas erkiniteken man Tuhan i bas COVID-19 enda pe banci muat keputusen i bas nginget keleng ate Tuhan, kuasa Tuhan, tetap ernalem man baNa saja. I bas kita pelimbarui kiniteken, maka kita banci jadi usihen man anak-anak ras kempu-kempu. Tentu usihen enda warisen. Warisen kiniteken maka bulangku, niningku, i bas kerina situasi ernalem man Tuhan, sebab pengalamenna erdibata, pengalamenna penampat man Tuhan, penampat i bas Tuhan nari luar biasa. Kuga gelah kita banci tetap pelimbarui kinitekenta man Tuhan, maka tetap kita ernalem man baNa, e me tentuna arah penampat Kesah Si Badia. Roh Kudus nampati kerina Saitun GBKP Tanjung Priok i bas kerina kecibalna, alu bage Kesah Si Badia me si banci penginget-inget kerna keleng ate Tuhan, penginget-inget kerna kuasa Tuhan, penginget-inget kerna uga tetap Tuhan merencanaken si mehuli man kerina Saitun. Dage selamat man bandu Saitun GBKP Tanjung Priok, i bas kam pelimbarui janjindu, i bas tetap erkiniteken man Tuhan, maka kam banci mewarisken kinitekenndu man anak-anak, bage pe man kempu-kempu. Tuhan si masu-masu kata enda. Amin. Ertoto kita. Mbue bujur Bapa i bas katandu si banci aloken kami, pasu-pasu katandu, gelah tuhu-tuhu bagi pengakun Josua, adi kami ras isi jabu kami, Dibata ngenca sembah kami. Enggo inanamina kuga kuasa Tuhan, enggo inanamina kuga keleng ate Tuhan. Bage me kerina Saitun GBKP Tanjung Priok pe banci ngenanami uga ulina Tuhan, kuasa Tuhan, keleng ate Tuhan. I bas e banci ia tetap mpelimbarui janjina, maka ia tetap ernalem man Tuhan saja. Pasu-pasu katandu, gelah banci igeluhken kami i bas kegeluhen si bagi ukur, bage pe si la bagi ukur. I bas Jesus kami ertoto. Amin.